Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Halaman 34 35. Babu bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil istisqai. Utawi iki iku bab kang tetep ing dalem martelaaken salat istisqa. Iki nek dijelasake ai hadza babun fi bayanil istisqa. Ngono. Tegese utawi iki kubab kang tetep ing dalem mertelake salat istisqa. Salat amreh siraman atau bahasa Indonesianya adalah salat meminta hujan. Pernah mengikuti salat istisqa? Pernah? Mandi apa ora? Mandi langsung udan. Cespleng. Apa anggere mendelik tok? Pernah, tapi waktu itu kalau hujan secara langsung tidak, paling sekitar 3 hari 4 hari wis rada grimis-grimis ana, berarti ces pleng. Pernah ikut? Iya utawi salat istisqa iku rakaatani. Ini menjadi khobar. Wal khobarul juz'ul mutimu faidah qallahu barun ayati syahidah. Khobar itu juz penyempurna. Juz penyempurna atau bagian dari rangkaian kalimat, dia sebagai penyempurna dari mubtada. Kasolatil aidi kaya solat riyaya. Solat istisqa ini seperti solat id atau solat riyaya di dalam jumlah bilangan rokaatnya, yaitu 2 rokaat. Illa fil munajati, kejaba ing dalem masalah pengundang qablaha ing dalem sadurunge istisqa, kecuali di dalam perbedaannya di dalam panggilan. Kalau sholat id kan takbir Allahu Akbar ila akhirih. Tapi kalau istisqa ini mengakui dosanya. Astaghfirullahaladzim li walaha wali walidayya wali walidikum wali syairil muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Atau redaksinya terserahlah. Nah ini bedanya seperti itu. Kalau id ini kan kemenangan. Nah, kalau istisqa ini mengakui dosa. Wa shaumi yaumiha, lan poso dinane salat istisqa. Wa salasatin, lan poso 3 dina qablahu ing dalem saturunge yaumiha. Jadi 3 hari sebelum pelaksanaan sholat istisqa ini adalah puasa, dan hari pelaksanaan sholat istisqa ini juga puasa. Maka total puasa untuk melaksanakan sholat istisqa adalah 4. Jelas? Contoh, ini hari apa ini? Selasa. Nanti pagi Selasa ya.
Berarti nanti kamu puasanya mulai hari Sabtu kemarin, Sabtu, Ahad, Senin, terus Selasa pelaksanaannya ini poso. Ada yang tanya begini, Pak, ketika saya di sekolahan ini kok tidak puasa dulu langsung praktek istisqa. Ini adalah sebagai sholat istisqa sesungguhnya dan pembelajaran. Peserta didik dapat mengerti ketentuan-ketentuan daripada sholat istisqa. Nah, ngono ta ya. Nah, yang benar itu puasa dulu, puasa 3 hari. Terus engko nek lunga ring nggone sholat istisqa, klambine aja sing anyur-anyur. Anggek tuku teko Shopee utawa teko apa kowe tukumu nduk apa? Pasar. Swalayan apa ten gene nduk ndi kowe? Bagus. Nduk mutah. Mungkin di Shopee atau di Bukalapak atau di online lah untuk kamu kan generasi milenial loh. Jadi sekali dua kali pernah lah. Yang penting tidak ketipu. Wes. Wa tarkiz zinati lan ninggal perhiasan fihi ing dalam istisqa, gelang, kalung, anting-anting, ali-ali. Terus sing nduk gune sikil jenenge apa? Keroncong. Kerincing kok jarang. Nek nduk irung apa? Jodoh akbar. Orang sini jarang. Orang daerah kita Jawa, Indonesia ini jarang. Tidak ada malah. Kalau orang India itu ada. Tapi kalau kita paling kalung, cincin, ali-ali gitu. Terus anting-anting. Anting-anting. Ono sing ngomong muni suweng. Suweng weng gitu ya. Bagus. Yang di rumah punya gelang sini sampai sini, ojo digawa kabeh. Kan ono to sing gelang sakmene. Duwe yo Pak, mbok ora dienggo. Ya, ketika salat istisqa sementara jangan dipakai dulu. Rincing mbak melaku lambeane. Yuk gelangmu anyar yuk. Wes, pokoknya perhiasan, wedakane, skincare aja dienggo sik, lipstikan, menor, kowe ape buah ngono kuwi. Aja dhisik, yang biasa dulu, yang wajar seperti hari biasa. Lah iki di dalam salat istisqa. Beda dengan salat Id. Ini nek iso klambimu sing anyar, lagi buka teko paketane Shopee, Lazada iku dibuka sret dinggo. Ambune ijeh mambu kain anyar. Ana sing anyar kelaleh nok cape ora digunting kok. Oh, kemaruk cap iki. Mohon lanjut. Ma'al khutbataini sartani khutbah loro ka khutbatil aidi kaya khutbah loro ne riyaya. Khutbahnya sama. Khutbah Id dengan khutbah istisqa itu sama. Ya sama, nanti yang bilalnya ya sama. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Tapi aja muni sayyidul ayyam aja. Allah biasa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Lah iku. Terus salam. Iku adalah nanti khutbahnya sama. Rukun-rukun khutbahnya juga sama. Lah yang belum pernah mengikuti sholat istisqa barangkali nanti kok ada bisa mengikuti sholat istisqa untuk mengetahui
mengetahui. Sihatihima kejaba ing dalem sahih khutbah loro qabla sholati ing dalem sadurunge salat wa iksaril istighfari lan ing dalem ngakehake istighfar. Astaghfirullahal azim. Aja ngoto, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Loh, iki ngajak maling apa apik cepet-cepetan buang hajat? Gege. Ya yang lebih syahdu. Astaghfirullahal azim. Nah, tadi ya sudah sebutkan ya. Li walahum wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Istighfar ini biasanya ketika melihat hal-hal yang tidak baik. Astagfirullahaladzim, masya Allah, aku sing ngono. Ono sing ngene ya. Aja ngene. Astaga naga, astaga lho. Iki piye kowe? Wong Islam kok astaga naga. Ana sing ngene kok. Kayak kemota ngono. OMG. MG dhewe kan singkatan teko my God. Ya. Lho, istighfar wong Islam iki astaghfirullahalazim. Astaga naga, astaga naga. Lho iki piye maksudmu iki? Tidak boleh ya. Kita orang dari latar belakang pendidikan yang bernuansa religius. Landuk TV tak ngono, dia dibayar. Iku ada skenarionya, sutradaranya. Orang angger ngaruh dia iki kok. Wa qiraati ayatin lan maca saayat. Membaca satu ayat. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru nyuwun ngapura sapa. Istaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun rabbakum. Istaghfiru nyuwun ngapura sira akeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Innahu setuhune rabbakum iku kana ana sinten rabbakum iku ghaffara zat kang akeh pengapurane. Kita menjadi hamba manusia biasa ini harus banyak berdoa, banyak istighfar. Ini kaitannya dengan hakullah. Wal israri lan lirih-lirih, indik-indik pelan-pelan. Bi ba'di du'ai kelawan sebagiane doa fiha ing dalam khutbah. Di dalam sebagiannya doa nanti pelan-pelan. Ada yang lantang, ada yang pelan-pelan. Wa tawajjuhu lan madhep bihi kelawan doa lil kiblati maring kiblat, menghadap ke barat sana. Donga ya, dongane ngene. Allahumma skina ghaisam mughisa wa la taj'alna minal qanitin. Ya ila karim anzil alaina ma'a minas sama'i matara midrara ma'a minas sama'i matara midrara. Ini doa untuk meminta hujan. Ya Allah ya Tuhan kami, berilah kami hujan, hujan yang deras, barokah, hujan yang tidak menghancurkan. Lah iki kowe nek ana wong pujian aku maskina, kowe kudu ngerti artine. Ma'aminas sama'i matara midrara, ma'aminas sama'i matara midrara. Air dari langit yang deras dan tidak membawa bencana.
Ana sing ngene, Pak, kenapa hujan kok air, kok tidak hujan duit? Cara aku kan milih hujan duit apa hujan air? Hujan duit Pak, karena gitu kok Android tak Pak, smartphone. Ladalah ra ana sing dodol. Kok bisa ra ana sing dodol? Lah ana hujan duit kabeh. Terus duwe duit kok ra ana dodol. Air itu yang paling bagus. Nek kepengin ana udan duit, engko nunggu nek ana wong bayi. Ana wong bayi pas bar krayan iku udik-udik. Entuke 2000, tangane didak wong. Ditambahake nggone dokter 60.000. Kok rak sumbut blas iki. Ya seneng-seneng ora, kebijik kancane ora jarak diles-iles ngono kira. Wis sirahe keduduk. Tangane lagi njikuk dhuwit 500 kebijik. Waduh lah getahen infeksi ditambahno. Masyaallah 2000 untuk 7000 bayare dokter iki. Kayak betadin nek nambani keliru, ora dikumbah dhisik infeksi melentung. Kenapa iki? Melu dhek-dhek. Lah kok iso kebijik kancane. Waduh, ora kebeneran iki. Wis keduduk merempul entuke 5000. Dibobokake biar kira iku. Waduh, wis seneng Pak. Oh, seneng di video ngene aku ngerti wong ngene. Padahal kecekel permen relaksa, ambek apa? Wes tapi kalau disuruh memilih hujan air. Wa tahwilur ridai lan ngolah ngalehake selendang iku dibalik, yang atas itu ke bawah, yang kanan ke kiri. Kalau yang di sini ini namanya adalah udeng-udeng imamah, kalau di sini namanya rida, tapi kita mengatakan dong keliru, serban. Ini namanya rida, selendang. Kalau yang ini imamah sampai Habib Amin ya. Seperti Habib Muhsin bin Abdul Qadir Al-Idrus, Habib Syekh, terus Habib yang lain. Yang penting tidak Habib yang juara fighter itu. Pengen Habib juara fighter per ayo. Tukaran di TV iku pakai iku sarung ngene iku Habib. Lah nanti ridaknya ini yang atas digeser ke bawah, yang bawah digeser ke atas. Jadi ya. Nah, jadi balik ya. Yang atas ke bawah, yang atas ke bawah, yang kiri ke kanan. Ya kira-kira seperti ini. Wah, tanganku muntah kira-kira. Ya kira-kira seperti ini. Ya kira-kira seperti inilah. Balik ya. Sekali lagi. Iki. Sok gawane sing dawa. Tidak ingin iki lah. Ngene iki. Pokoknya iki watah wilur rida. Mindah selendang. Ini tujuannya apa? Merubah. Pak nek teko ngarep Pak, rak popo nek kowe iso. Tapi ra enak kon mburi. Ngene. Pokoknya dipindah. Ini tujuannya apa? Dari perubahan yang tidak hujan, ini berubah ke hujan. Ada perubahan gitu ya. Maksud dari memindah selendang. Rida, ar-rida itu selendang. Loh, selendang bukan yang dibuat ngemban bayi itu. Ya, benar. Tapi itu tidak lazim untuk sholat. Yang lazim ya pakai ini. Maksudnya ini kayak ngemban. Nek sing gawe ngemban dinggo Pak, wedi bedodok, ora terbiasa. Kecuali sing cilik nek je bayi ana sing gawe gedhong ngono kuwi. Kowe diadi ta ora? Tau gedhong ra? Sakmene. Sing kanggo buntel nek takziah niku Pak, basi kuwi. Ku telapak meja iku. Wis pokoke rida. Kalau yang di sini namanya imamah.
udeng-udeng. Nah bahasane. Nek ana cucuke ngarep kene Pak, blangkon. Iki Pak, ireng ini iki namanya songkok. Songkok ciri dari kita orang Indonesia secara resmi yang ada badan hukumnya ngene iki. Jadi angger ana wong dilantik nganggone kethu ireng ngene. Aja kethu kaji. Kowe ndelok pejabat nek dilantik iku nggawa kethu ireng kabeh. Lanjut. Tadi Pak paham ya, memindah selendang kanan ke kiri, atas ke bawah. Wis engko dibaca dipraktekake, dipuntir. Warafu dhahriyataini lan ngangkat zahire jabari tangan loro. Ngene, nek donga ngene, diangkat. Kowe nek donga aja ngene. Iku kowe iki ndonga ta apa? Ndonga ya diangkat. Ini zahiril kaf. Halo. Ini zahiril kaf, ini batinil kaf. Pembeda antara luar dan dalam. Jelas ya? Kowe nek ndonga diangkat. Ngene Pak, rak popo. Tapi nek kelekmu bolong ya sing sak dhuwure dada. Sing umum ngene, padha karo wong njaluk. Njaluk ngene. Ngene njaluk. Maka tidak benar, kurang beretika. Selamatan donga ngene utawa ngene. Lho, kowe iki ape nyembah ta lapo iki? Amin. Amin ngene. Lho. Ya ora keman keduman ngene lho ya. Artinya gini. Ben ketok sangar khusuk gini. Allahumma skina ghaisam mughisa. Wes pokoknya biasa seperti diangkat ya, diangkat jangan seperti ini. Karena di selamatan dan sebagainya ada yang seperti ini, ada yang seperti ini. Soalnya ndongone suwi. Jadi dhek bagiani tangane wis maca tahlil, wis maca apa wis dadi abot terus dikenekno ngene. Utawa durung sikatan, abape banger. Ya. Untune kuning. Maka dia didokok di depan muka. Yang benar adalah raf'i zahril yadaini, mengangkat ini punggung daripada tangan ini. Donga. Ketok menanan ini. Jadi sungguh-sungguh permintaannya sungguh-sungguh. Kowe ngerti wong jaluk-jaluk? Iku tangane digathungna ta ora? Akeh sing gathungna ta? Jaluk. Ancen memang seperti itu, meminta. Tapi kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ibdalit takbiri lan ganti takbir bil istighfari kelawan istighfar fihima ing dalam khutbataini. Khutbah dua ini untuk takbirnya diganti dengan istighfar. Kalau sholat id kan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kalau sholat istisqa Astaghfirullahaladzim, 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 seperti itu. Dan dilaksanakan di lapangan, di tempat terbuka, fissohroi, di tempat lapang, aja di jero omah. Lah nek ndogone keterangan kitab yang lain iki koyok hewan-hewan kebo dijai, tapi nek kangelan ora usah. Kebo jarang kowe kambing dijak. Nek kowe khawatir engko nelek nduk kono, walah gawat iki malah kangelan. Nggawane kangelan. Tapi memang yang baik seperti itu. Ya ngalap cukup, wonge teko. Doa dengan khusyuk. Jadi digelar di tempat terbuka dan dibuat untuk umum, semuanya boleh ikut. Esok nek ana pengumuman kayak ngono melu, biar nanti tahu salat istisqa.
secara real, tidak hanya teori dan pengucapan seperti ini penjelasan. Kalau praktek kan kamu langsung ikut ya. Gawamu kenapa? Gawa. Lah kowe nduk kono nggo celana tok piye? Piknik ta ya iki. Gawamu kena koyok wong salat persis ya. Oke, baik. Ini salat istisqa sudah, kita ke salat kusuf. Babu sholatil kusufaini utawi ki kubab kang tetep ing dalem mertelakake gerhana salat gerhana loro. Gerhana srengenge iku jenenge kusuf pakai kaf. Kalau gerhana rembulan ini pakai kha, khusuf. Bisa dipahami perbedaannya ya. Kaf itu adalah matahari, sedangkan kha ini adalah rembulan. Nanti gerhana ada yang total, ada yang separuh, dan ada yang hanya cincin sidik. Pernah menjumpai? Pernah ikut? Pernah Pak? Ya wis, apik lah, sekali-kali ngerti kok. Sholat gerhana ini bukan menyebab apa? Gerhana matahari atau gerhana bulan ini bukan penyebab dari matinya seseorang atau sembuh dari penyakitnya seseorang. Tapi gerhana ini adalah karena ayat tanda dari kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya ana pas gerhana ana wong lara mati. Wah, iki gara-gara gerhana iki. Butane iki nek wong ndek kae kan lho kok ana gerhana dipangan buta. Ndek cilik ngandel. Terus sekolah ana pelajaran IPA. Lho, bulan sakmono gedene kok dipangan buta, butane sak pira? Itu hanya kiasan saja, bukan penyebab mati dan hidupnya seseorang, tapi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Hiya utawi salat istisqa. Keliru. Tadi cuma ngetes saja. Seberapa respon kamu ini, apakah masih ngantuk-ngantuk? Ternyata masih ngerespon semua. Aku rak pate izin barang ya. Babu sholatil kusufi utawi ki kubab kang tetep ing dalem mertelakake salat gerhana. Ya utawi kusuf gerhana iku rakaatani rong rakaat. Jumlah rakaatnya adalah 2 untuk sholat gerhana, baik itu khusuf ataupun kusuf. Ba'dahuma ing dalem sause rakaatani khutbah loro. Berarti sholat dulu, sholat 2 rakaat, setelah itu khutbah. Khutbahnya ya tentang gerhana. Kalaiti koyok riyaya illa fi annahu kejaba ing dalem setuhune kelakuan la takbirata ora ana takbir iku maujud fihi ma ing dalem khutbatani khutbahe kurang nganggo takbir. Ngapa dengan istighfar?
wa annahu lan stune kelakuan yusannu den sunahake fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben sak rakaat iku kiamani ngadeg karone ngadeg ping pindho wa qiraatani lan maca ping pindho wa ruku'ani lan rukuk ping pindho. Maksudnya begini, sholat gerhana ini kan 2 rakaat. Rakaat yang pertama setelah membaca surat ini kan rukuk pertama, kemudian i'tidal sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa minhu ma syi'ta min syai'in ba'd. Ini tidak sujud tapi membaca Fatihah dan surat, kemudian rukuk lagi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi 3 kali, terus sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa minhu ma syi'ta min syai'in lagi sujud. Nah, sujud ini sujud yang pertama, rakaat pertama. Jadi rakaat pertama ini berdirinya 2 kali, rukuknya 2 kali, iktidalnya 2 kali. Ini diulang pada rakaat yang kedua. Rakaat yang kedua sama. Nah, inilah perbedaan sholat kusuf. Yang tidak pernah praktek agak bingung, kok piye iki? Makanya besok kalau ada sholat gerhana, kamu coba untuk ikut biar secara real time saat itu bisa mengikuti. Oh seperti ini. Bariku ana bancaan sedekah ala kadar ya, makanan biasanya. Wa qiraati ayati taubat lan maca ayat-ayat taubat. Sing diwaca iki ayat tentang taubat. Fil khutbati ing dalem taubat. Yang dibaca ini tentang ayat-ayat taubat karena banyak dari kesalahan kita dianjurkan untuk membaca ayat taubat. Sekarang dari segi bacaan wal temponya atau kadar lantang dan pelannya, wal israri lan maca lirih-lirih fi kusufis samsi ing dalem gerhana srengenge. Kalau gerhananya matahari ini bacaannya pelan-pelan, indik-indik, sekiranya dirinya dengar. Seperti kamu sholat zuhur pada rakaat kedua dan ketiga itu. Kalau rembulan bagaimana? Wal jahri lan maca banter fi khusufil qamari ing dalem gerhana rembulan. Nek rembulan iku maca banter waladhdallin amin. Lah iku banter adalah lantang seperti salat maghrib pada rakaat pertama dan kedua. Tambah sedikit. Babu sholatin nafli utawi iki ku bab kang tetep ing dalem mertelake salat sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Minhu iku setengah sangking salat sunnah rotibun utawi salat ratib muakkadun kang den kukuhake asyara rakaatin rupane 10 rakaat. Salat nafil ini adalah yang dimaksud dari
sholat sunat rawatib. Pernah mengerjakan sholat qobliyah ba'diyah itu? Pernah ya? Qobliyah ba'diyah itu namanya adalah sholat sunnah rawatib. Ada yang muakkad, ada yang ghairu muakkad. Yang muakkad ini adalah yang penting, sangat penting. Dipenake, ditemenanake. Yang ghairu muakkad ini kurang dikukuhkan. Ya penting tapi tidak sekuat daripada yang muakkad. Jadi ana sing muakkad, ana sing ghairu muakkad. Maksudnya gimana Pak? Kan itu podo-podo diganjar. Iya diganjar tapi lebih kuat bobotnya. Rokaatanil fajri, suwiji rokaat lorone fajar. Wa rokaatani lan rong rokaat qobla zuhri ing dalem sadurunge zuhur awil jumat utawa jumat. Salat sunat sadurunge salat subuh kan abot iki, maka kategorinya adalah muakkad, penting. Sebelum zuhur dan sebelum jumatan dan 2 rakaat sesudah Jumat. Wa rakaatani lan rong rakaat ba'dal maghribi yang dalam sause maghrib. Bar maghrib assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, terus wiridan. Sebelum kamu pergi ini disunahkan sholat ba'diyah maghrib. Ini termasuk muakkah, penting, kuat ya, muakkad. Yang dibaca suratnya apa Pak? Yaqra'u maca sapa wong fihi ma ing dalam rong rakaat wa fi rakaatayil fajri lan ing dalam rakaat lorone fajar suratil ikhlasi surat lorone al ikhlas wa rakaatani lan rong rakaat ba'dal isya'i sa'use isya. Sesudah sholat isya juga termasuk daripada sholat sunnah rawatib yang muakkad. Nah, diingat-ingat. Oke, besok kita lanjutkan untuk sholat sunnah rawatib yang ghairu muakkad. Wa minhu ratibu ghairu muakkadin wallahu alam bisawab. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.